chibaile Rilphir na appendicitis chanchin ilauzir te ang Rilphir hi kan lai le khel ding lam inkar vel lai taka om ani a rilpui le rilte inzomna bulloka om ani bok alema kan hmu ang hian na hi Rilphir apa ngaya alandan ani a bi na hi Rilphir alo nata alan chindan ani Rilphir na chante ek khal le thil dangin anno awangte alo inbil awangte ril alo vuna wangte alo inchara wangte abok alo oma wangte in alan chua dan pumna hi atira chuan pumtle manuam lo deuh voi emo ek emo azia om mai tur angin alanga thinnu na emo lai vela emo anna thina anu dewa chuan lai le khel inkar ding lama alo na thin ana alan hnu hian luak chuak luak choi tuilo khosik niam te leibal cha le thok rim chia a om thei Rilphir hi alo puak ke hlau chuan pum zong zong na in alo puar mar tung thei ani a en kol dan Rilphir na chu zai ngal angai tlang pui thin zaidona hnim hlum emo konga chiuna emo an pe thin antibiotic le thisen chote zai hma le zai hnuwa pek an ngai thin kar ni atanga karli chungin napa ngai achun zom thei zela health Mizo min lo thlira wangin kan lome min lo like in min lo subscribe sak ve don nia